الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ДӀадахана долчу дарсехь вай дийцира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀиллакх, тӀаккха цуьнан къамел муха хилла, цунах лаьцна дийцира вай. Пайхамар къамелах лаьцна дийцира вай. Тахана, иншааллаху таӀала, кхидӀа а дӀахьур ду вай пайхамар къамелах лаьцна. وكان صلى الله عليه وسلم لا يتكلم في غير حاجة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел ца дора хьашт доцуш. Хьашт доцуш къамел ца дора цо. Цундела Хьасан ибн Ӏалис боху: ас хаьттира сайн ненаваше ХӀинде. Цо чӀогӀа дика куц хӀоттора адамийн. Суна куц хӀоттехьа, муха яра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан мантикъ, цуьнан къамел муха дара? Цо элира соьга: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتكلم في غير حاجة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьашт доцуш къамел ца дора цо. Я динан агӀор, я дуьненан агӀор цхьа а хьашт ца хилчи, пайда боцу къамел ца дора цо. ويتكلم بجوامع الكلم. Цо къамел дора чулацаме дешнашца. كلامه فصل, цуьнан къамел къаьстина дара. لا فضول ولا تقصير. ТӀаккха дукха а дацара цуьнан къамел, я къамел кӀезиг а дацара цуьнан. Юкъа бараме хьашт долуш дара иза. ЛадугӀуш верг кхетар волуш. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يكرر الكلام إذا دعت الحاجة لذلك. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел нагахь санна хьашт далахь, юх-юха а цхьа хӀума юх-юха а дуьйцура цо. Анаса дуьйцу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьаъ аьлчи кхузза олура цо иза. ХӀунда? حتى تفهم عنه. Ша олуш дерг кхетийта, ладугӀуш верг вай и кхетийта, цуьнга и дӀалацийта. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахе ша тӀевеача кхузза салам лора цо боху. ХӀунда и ца хазарна кхерара, ца хезна хилахь олий. Иза нагахь санна и меттиг хьашт ялахь, кхузза и къамел дан дора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна маьӀна хала далахь, тӀаккха ладугӀуш верг ца кхета аьлла хетар долуш далахь, кхузза юх-юха даладора цо и къамел. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш дика дӀа а лаьцна пайхамар асхьабаш. Я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша олуш долу хӀума и чӀогӀа коьрта хиларна тӀечӀагӀдеш а юх-юха олура цо ша аьлларг. Зайд ибн Аркъамо боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь тхойна юкъахь хьехам беш хьалагӀеттира иза. Далла хастам бина, цул тӀаьхьа хьехам бира цо. Цо элира: أما بعد، ألا أيها الناس, хӀай нах, فإنما أنا بشر. Со адам ду шуна Дала кхоьллина. Со адам ду, Дала кхоьллина адам ду со. يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب. Герга ду сан Делера геланча суна ван ас жоп дала. Бохург хӀун ду, герга ду со дӀакхалха. وأنا تارك فيكم ثقلين. Ас шуна юкъахь ши хӀума дуьту шуна. أولهما, дуьххьарниг, كتاب الله. Делан жайна ду шуна. فيه الهدى والنور, цигахь нийсо ю шуна цу жайнехь, нур ду шуна. فخذوا بكتاب الله, Делан жайнах тасало, Къуръан ду иза Делан жайна. Къуръанах тасало. واستمسكوا به, цунна тӀаьхьа даза. Иштта элира пайхамар: وأهل بيتي, сайн доьзал буьту ас шуна юкъахь. أذكركم الله في أهل بيتي. Ас шуна дага тоссу сан доьзал хьокъехь дика хила аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузза элира иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузза. И хӀума коьрта хилар билгалдоккхуш. Цундела ахьлул байт, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзал, ахьлу сунна вайна, уьш дукха беза вайна. Цара даьхкина долуш долу хьадисаш хьаоьцу вай. Церан хьокъехь даьхкина долу хьадисаш хьаоьцу вай, церан дозалла дуьйцуш долу. Уьш дукха беза вайна. Царна тӀаьхьа дозу вай. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бора цхьацца хенахьа маситтаза цхьа хьехам. дӀалацийтархьама и хьехам, дагахь латтийтархьама и хьехам. Масалан, и хьехам коьрта хилча, тахана цхьанна хезна иза, вукхунна хазанза бу иза. И хазанза волчунна а хазийтархьама. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь кхайкхаран хьарфца дӀадоладора цо. Масалан, Пайхамар элира шен сахьаби МуӀазе: «Я МуӀаз», аьлла, «ХӀай МуӀаз», аьлла. И «хӀай» бохуш долу дош вайн маттахь «хӀай» олу иза. Церан маттахь «я» ду иза, «Я МуӀаз», аьлла. Оьрсийн маттахь «о» олу-кх вай, «о такой-то». Иштта эцца дешдакъаца доладора Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен къамел. «ХӀай МуӀаз бин Джабал», аьлла. Иштта и кхайкхичи, стеган кхайкхаран жоп далар, тидам алсам тӀебахийтар чӀогӀа ма хуьлу. Цо элира: «Лаббайка, Расулаллах, ва саӀдайк». Хьуна хьалхахь ву со, хӀай Делан элча, хьуна муьтӀахь ву со, ахь бохучуьнга ладугӀуш ву со, аьлла. Иштта цул тӀаьхьа цхьана ханна юха дӀавахара и шиъ, Пайхамар кхин цуьнга хӀума ца олуш, юха: «Я МуӀаз ибн Джабал», элира Пайхамар. Цул тӀаьхьа юха иштта дӀавахара, юха иштта элира Пайхамар. КхоалгӀа аьлча Пайхамар элира: «Хьал тадри ма хьаккъуллахи Ӏалал Ӏибад?» Хьуна хаий, Делан хьакъ хӀун ду лайшна тӀехь, вайна тӀехь дерг хӀун ду Делан хьокъехь? МуӀаза элира: «Аллаху ва расулуху аӀлам». Аллахьна а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх, аьлла. ТӀаккха кхузахь режим тидам бийр бу вай. Цхьаболу нах хуьлу-кх, стага ла илаха иллаллах аьлча, цунна чулацаме маьӀна хаьа-кх цунна, Аллахь волчун Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар. Цхьа догара мел долуш долу тафсилаш хӀинца ла илаха иллаллах бехкамаш, и далилаш са хьадало ца хаьа цунна. Амма и ца хааро и динах ара воккхуш вац. Ткъа МуӀазе пайхамаро хаьттинчу хенахь, «Ма хьаккъуллахи Ӏалал Ӏибад?» аьлча, МуӀаза ма аьлла: «Аллаху ва расулуху аӀлам», аьлла. Пайхамар элира: «Фа инна хьаккъаллахи Ӏалал Ӏибади ан яӀбудуху ва ла юшрику бихи шайъа». Делан хьакъ лайшна тӀехь долу хӀун хьакъ ду хьуна аьлчи, цу лайша Аллахь Далла цхьанна Ӏибадат дар, цуьнан цхьа а декъашхо ца веш. Кхуза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «Я МуӀаз», аьлла хьа а кхойкхуша, цуьнга жоп далийча, хӀумма а ца олуш, юха кхоалгӀа элира цо хӀара къамел. Цул тӀаьхьа иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хан яьлча дӀавоьдуш, юха а элира цуьнга: «Я МуӀаз», аьлла. МуӀаза жоп делира: «ХӀай Делан элча, хьуна хьалха ву со». Цо элира цуьнга: «Хьал тадри ма хьаккъул Ӏибади Ӏалаллахи иза фаӀалу залик?» Ткъа хьуна хаий, лайша шайн Делан хьакъ дӀаделча, Далла тӀехь, лайши хьакъ Далла тӀехь хӀун ду тӀаккха? Цара оцу Далла Ӏибадат дича, цуьнан цхьа а декъашхо ца вича. МуӀаза элира: «Аллахьна а, цуьнан элчанна дика хаьа», аьлла. Пайхамар элира: «Ан ла юӀаззибахум». Царна Ӏазап ца дар ду хьуна иза. Далла тӀехь долуш долу хьакъ церан. Царна Ӏазап ца дар. Цо гойту вайна тавхьид, цуьнан дозалла. Аллахь Далла цхьанна Ӏибадат дар, цуьнца декъашхо ца вар, и мел деза хӀума ду иза. Ӏазапах хьо хьалхавоккхур волуш волу хӀума ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамел «Я МуӀаз» аьлла кхузза кхайкхира цо. ХӀунда? И ша эр долуш долчу хӀуманга МуӀаз сутара веш, шовкъе веш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хӀуманга ша кхойкхучу хенахь МуӀазана хаьа, цхьана хӀуманна кхойкхуш вуй. И дацара вай санна тахана, хьенех олий хьа а кхойкхий, ас хьоьца забар йира хьуна бохуш вай лела, цундела вай, масалан, хӀей, хьенех аьлла хьакхайкхаро цхьа а тидам ма ца бо, тергам ца бо, ца бой, ца бо. ХӀунда? Вай забаре даьккхина лелан дела хӀума. Царна юкъахь иштта ца хилла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхах дара цо къамел дечу хенахь, «СубхьаналлахӀ» олура цо дукха. Пайхамар цхьана буьйсанна самавелира, цо элира: «СубхьаналлахӀ», аьлла. «Маза унзила лайлата минал фитан?» Тахана буьйсанна доссийна долуш долу фитнаш. Схьайиллина йолу хазнаш аьлла. Сан баха зударий, аьлла, сама а бахийтина цаьрга Ӏамал-Ӏибадат де. Цо элира: «فرب كاسية في الدنيا عارية في الآخرة». Элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Массане хьулйинарг дуьнен чохь хьулъенза хир ю эхартахь аьлла. Ша цецваьлчий, субхьаналлахӀ, олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Абу ХӀурайрата баха. Ша лийчар тӀедоьжна олуш пайхамарца ваха хаар ца дийзира шена. Цундела ша пайхамар гича иштта дӀа а вахана, юха лийча а лийча хьавоьрхӀира. Ткъа пайхамар и хӀунда дира аьлча, Абу ХӀурайрата дӀаэлира иштта. Пайхамар элира: «СубхьаналлахӀ, иннал муслима ла янджус», аьлла. СубхьаналлахӀ, бусулба стаг нажас хуьлуш ма вац аьлла. Цундела субхьаналлахӀ боху дош леладар, иза цецволчу хӀумангахь пайхамар лелош хилла иза. Тахана цхьаболу нах хуьлу, субхьаналлахӀ ахь аьлча, ваххабист ву, субхьаналлахӀ бохуш лелаш ваххабист яра. Ваххабист вац, элчан саллаллаху Ӏалайхи суннат ду-кх. Ахь буьйцуш болу ваххабист, элчан суннатан тӀаьхьа бохуш бу-кх. Цо аьлларг ду-кх цара олуш дерг. А ахь хӀун олу тӀаккха? Ахь боьха мел дерг олу, олий хьо цецваьлча. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен самукъа долуш долу хӀума гича я хезча такбир даладора цо. Я гичи, я хезчи такбир даладора цо, Аллаху акбар олий. Аллаху акбар олура цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Аллаху акбар», аьлла. Ас тоьшалла до-кх, со Аллахьан лай хилар, цуьнан элча хилар аьлла. Цул тӀаьхьа Билале омар дира цо, нах хьа а кхайкхина. Цо элира: «Иннаху ла ядхулул джанната илла нафсун муслима». Ялсамане гӀур ма дац бусулба са бай. Бусулба бай цу ялсамане гӀур волуш вац. «Ва инна Аллаха ла юаййиду хаза ад-дина бир-раджулил фаджир». Аллахь Дала хӀокху вай динна гӀо до шуна вочу стагехула а. Вон стаге хӀокху динехь цхьа вайна цхьа пайда бойту цо, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза алар бахьана хӀун дара, цхьа стаг чӀогӀа леташ хиллера, иза чӀогӀа тӀом беш, леташ керстанашна дуьхьало еш, амма шега цхьа чов кхаьччи, и човна са а ца тоха, ша-шех вийра цара, вийра эцу стаго. А наха аьллера: «О, ялсамане вахана-кх иза, ма къаьхьа де дира цо», аьлча, пайхамар элира: «Жоьжахате вахана иза», аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хилар Дала цуьнга вахью дина, тӀаккха пайхамар дӀахаийтина иза нахана. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел ша дечу хенахь, меллаша къамел дора цо. Нагахь санна, и меллаша къамел дан хьашт хилча. И къамел айда дезаш, аз айда дезачохь, аз айдора цо. Микъдадо баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчу хьошалла, иза, Микъдад, цуьнан накъост, ши накъост, пайхамар волчу хьошалла воьссинчу хенахь, Микъдадо баха: «فيجيء من الليل». Буьйсанна иштта хьавогӀий пайхамар, «فيسلم تسليما». Салам лора цо, «لا يوقظ نائما», вижинарг сама а воккхур воцуш, «ويسمع اليقظان», гӀеттина верг цунна хезар долуш. «Ассаламу Ӏалайкум», олий. «Ассаламу Ӏалайкум», олуш мохь ца беттара, вижинарг шен сама а воккхуш. Вижинарг сама а воккхур воцуш, гӀеттина волчул хезар долуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дечу хенахь, иштта сиза хьокхе а, куьйгаца гайте а, билгалдоккхура цо и ша деш долу къамел. ЛадугӀуш верг дика кхетийтархьама. Ибн МасӀудо баха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьттах иштта сиза хьаькхира цо. И сиза хьаькхира, цул тӀаьхьа гондахь, дехьа-сехьа сизаш хьаькхира цо. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Дехьа-сехьа сизаш хьаькхна, нийса некъ а бина. ХӀара нийса некъ Аллахьан некъ бу шуна», элира цо. ХӀара дехьа-сехьа долу некъаш къаьстина долу некъаш ду шуна. ХӀора некъа тӀе вахийна Ӏаш шайтӀа ду шуна. шу галдаккха гӀерташ, нийса некъ цхьаъ бу шуна аьлла. Цул тӀаьхьа цо хӀара аят дийшира: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه». ХӀара сан нийса некъ бу, цунна тӀаьхьа довза. «ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله». Кхин некъашна тӀаьхьа ма даза, тӀаккха шу нийса некъах дӀатевжар ду, галдевр ду. ТӀаккха шу галдевр ду. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел деш иштта, хӀинца тахана, масалан, сиза хьакха, лаьтта тӀе сиза хьакха, я доска тӀе сиза хьакха, я хьо цхьа нахана дин хьоьхуш валахь, я Ӏилма Ӏамош валахь, компьютерца хуьлийла, я кхечу хӀуманца цхьацца разный схемаш яр, кхетийта адам, Ӏилма Ӏамош верг иза яр, суннатах ду иза, мегаш хӀума ду иза, дика хӀума ду иза. Пайхамар иштта билгалдоккхуш хилла нахана цхьацца хенахьа и дика дӀалацийтархьама. Иштта пайхамар шен къамелехь масалш даладора цо. ЛадугӀуш верг дика кхетийтархьама. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثل البيت الذي يذكر الله فيه». АллахӀ Дела хьахош волу хӀусам а, «والبيت الذي لا يذكر الله فيه», АллахӀ Дела шен чохь хьахош воцуш волу хӀусам а. Цуьнан масал муха ду хаьий шуна? «مثل الحي والميت». Дийна а, велла а волуш волчу стеган масал санна ду шуна аьлла. Иштта пайхамар масал далийра, бусулба стеган масал пхьаьлмах тара ду шуна аьлла. Иштта кхин-кхин дуккха а пайхамар масал далош хилла, хӀунда адам кхетийтархьама. Иштта пайхамар аьлла: «مثل القلب», вай дог, цуьнан масал муха ду шуна аьлча, «مثل الريشة». Иза мас санна ду шуна цуьнан. Мас санна ду шуна цуьнан масал элира, дог дарий? И перо муха хилира? Цунна санна ду шуна вай дега масал. «تقلبها الرياح بفلاة». Лаьттахь и хилча, масалан, и мас, и перо лаьттахь хилчи, мах баьлча дӀакхуш, хьакхуш иштта хуьлу-кх, и санна дог хуьлу шуна хийцалуш. Цундела и дог чӀагӀде бохуша, Деле доӀа дан деза, пайхамар дукха деш хилла: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хуьйцуш верг, кечдеш верг, сан дог хьайн дин тӀехь чӀагӀдехьа аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дечу хенахь хӀума тардора. ЛадугӀуш волчуьнга дика кхетийтархьама. Пайхамар элира: «إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم». Ийман шун дегнаш чуьра иза тишло шуна, «كما يخلق الثوب الخلق», бедар тишлуш ма-хиллара. ГӀелло шуна боху маьӀна ду иза. Бедар ахь дукха лелийча тишло-кх иза, и тайпа ийман а гӀелло, тишло. «فاسألوا الله أن يجدد الإيمان في قلوبكم». АллахӀ Деле деха шайн ийман карладаккхар шайн дегнаш чохь. Цундела бедар даим ма ца лелий иза. Тишло-кх иза, и тайпа ийман даим цхьана тӀегӀен тӀехь ца хуьлу иза. И ийман вахьдолуш хуьлу, гӀеллуш хуьлу. Иштта пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀабаранис дийцина долчу хьадисехь: «مثل العالم الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه». Ӏелим стеган масал муха ду хьуна аьлча, нахана диканиг Ӏама а деш, шен дегӀ дицдеш волу. «كمثل السراج», чиркх санна ду цуьнан масал. «يضيء للناس», нахана серло ло цо, «ويحرق نفسه», а ша богу иза. И тайпа ву стаг. Нахана диканиг де олуш, ша и диканиг деш вацахь. Вониг ма де олуш, и вон ша дика деш валахь. نسأل الله السلامة. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша къамел дечохь ишар йора цо куьйгаца. Шен къамел кхетийта. Пайхамар элира: «إن المؤمن للمؤمن كالبنيان», бусулба стаг бусулба стагана гӀишло санна ву аьлла, шен ши куьг хьа а лаьцна, иштта пӀелгаш чучча дахийтира цо, иштта ву шуна аьлла. Иштта пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «التقوى هاهنا», аьлла, АллахӀах кхерар хӀоккхахь ду шуна аьлла, шен накхана тӀе иштта тӀе пӀелг хьажош. Кхуза. И Делах кхерар хьадалар мичахь ду гойтуш. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дечу хенахь наггахь куьйгаца гойтуш хилла цо. Ишар еш хилла цо, указанеш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату, шен къамелехь диалог тайпа еш хилла цо, хатта а хоттуш. ХӀара муха ду, хӀара хӀун ду олуш, жоп долуьйтуш. Нийса дерг нийса ду олуш, доцург дац олуш, Ибн Ӏумаро баха. Пайхамар элира: «إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها». Баккъалла а цхьадолу дитт ду, цу дитта тӀера гӀаш вахьа а ца дужуш. «وإنها مثل المسلم». И дитта бусулба стеган масал ду-кх аьлла. Иштта ву бусулба стаг. Дийцайша суна, и хӀун дитт ду аьлла. Ткъа нах буьйлабелира долу пустынехь долу диттанаш хьехадан, цхьаммо хӀара дитт ду элира, вукхо хӀара дитт ду элира, вукхо хӀара ду элира. Цхьаммо нийса ца элира. Ӏабдуллах бин Ӏумаро баха: «Суна дагадеара иза пальма ду», аьлла. Делахь эхь хийтира суна, хӀунда аьлча хӀара жима ву, баккхийчарна юккъера хьалха а ваьлла и ала. ТӀаккха цара элира: «ХӀай Делан элча, дийцахьа тхуна, и хӀун дитт ду», аьлла. قال, пайхамар элира: «هي النخلة», иза пальма ду-кх иза, аьлла. Пайхамар иштта хаттар дина цаьрга. Цара жоп дала, цхьаммо кхин олуш, вукхо важа олуш, хӀунда иштта ахь хаттар деш, хьехар хуьлийла иза, дин хьехар хуьлийла иза, иштта хьо деш ву хилчи, алсам адам ладогӀар хуьлу, тидам хуьлу, тӀаккха активность сов йолу церан. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дийцарехь дийцарш а дуьйцу, рассказаш, хьалха дӀабахана долу умматашах шен асхьабашна. Журайжах лаьцна дийцар санна, тӀаккха 100 стаг вийна волуш волу стеган дийцар санна, тӀаккха аган чохь вистхила волуш волу стаг санна, до кхо стаг чохь висина волуш волу, хьеха чохь висина волу стаг санна, иштта кхин а дийцарш дуьйцура царна, пайда хилийта. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьашт хилчи, шен къамелехь дош леладора, и дош ши маьӀна долуш хуьлура. Цхьа маьӀна герга маьӀна ду, важа маьӀна гена маьӀна ду. Цхьа маьӀна тӀехула хьакхечу дерг ду, важа маьӀна ойларца, тӀаккха генара маьӀна ду. Иза цхьана маслахьатана леладора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна тӀем, масалан, хьал нисделча, я кхин нисделча, иштта эцу хьолехь леладора и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамел дечу хенахь шена цхьа хӀума ца дезчи, и шена ца дезаш долу хӀума олура цо, нах билгалбаккхар доцуш. Ӏенех динчо, минех динчо и динера, и дийца дац ца олура цо. ХӀун леладо наха? ХӀун ду вай лелош дерг? ХӀун ду аша лелош дерг? Масалан, иштта: «ما بال أقوام يقولون كذا وكذا», олура цо. ХӀун ду нахана хилларг, хӀара-хӀара олуш болу, иштта олу цара, иштта до цара олий, стаг билгал ца воккхуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь наггахь забар йора, хьашт хилча. Цо олура: «إني لأمزح», аса а забар йо, «ولا أقول إلا حقا», амма сайн забарехь бакъдерг бен ца дуьйцу аьлла. Бакъдерг бен ца дуьйцу ша аьлла. Тирмизис дийцина долчу хьадисехь пайхамар хӀинца, масалан, йина йолу забарх, хӀара хьадис цхьаболчара гӀийла ду аьлла, цхьаболчара достоверно ду аьлла. Хьасано баха: «أتت عجوز إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Цхьа зуда, къайлла стаг, йоккха стаг яра пайхамарна тӀе. Цо элира: «ХӀай Делан элча, АллахӀ Деле доӀа дехьа, со ялсамане яхийта», аьлла. Пайхамар элира: «ХӀай хьенех», аьлла. Ялсамане баккхий нах ма ца болу, къанбелла нах ма ца болу аьлла. И зуда елха йолуш юхайирзира. Пайхамар элира: «أخبروها أنها لا تدخلها وهي عجوز». Иза дӀаала цуьнга, и къанъелла а йолуш гӀур яц цу ялсамане, мелхо а къона а йолуш гӀур ю и цу ялсамане аьлла. АллахӀ Дала ма баха: «إنا أنشأناهن إنشاء», аьлла. «فجعلناهن أبكارا عربا أترابا», аьлла. Аят хьадалийра цо. Къона а болуш уьш гӀур хилар. ЙоӀ тагрий болуш цу чу гӀур хилар билгалдоккхуш, цу чохь иштта хир хилар билгалдоккхуш. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца хенахь шен къамел цхьадолу хӀума цхьаволчунна къайлаха олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза ФатӀимате ма-аллара, ша дӀакхалха герга вахча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ФатӀимат хьан тӀе а кхайкхина, къайлаха цуьнга цхьа хӀума элира цо. Йилхира ФатӀимат. Цул тӀаьхьа юха хьа а кхайкхина, къайлаха цхьа хӀума элира цо, тӀаккха елаелира ФатӀимат. Ткъа Ӏаишата элира ФатӀимате: «ХӀун дара хьоьга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг?» аьлла. «Цкъа аьлча йилхира хьо, цкъа аьлча цо къайлаха йийлира хьо», аьлла. Ӏаишата элира: «Цо соьга къайлаха цкъа элира, ша дӀакхелхар ву аьлла. ТӀаккха эццехь йилхира ша. Цул тӀаьхьа элира цо соьга: „Дуьххьара шена тӀекхуьург хьо ю хьуна, дуьххьара шеца цхьаьнакхетарг хьо ю хьуна“, аьлчи, тӀаккха елаелира ша». Иштта Абу Ӏабдулла бин ДжаӀфара боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь пайхамар шена букъ тӀехьа а хайна, эмкал цхьаьна воьдуш вара ша. «فأسر إلي حديثا», къайлаха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума дийцира соьга. «لا أحدث به أحدا من الناس». Цхьаьнгге ас дуьйцур долуш ма дац иза аьлла. Иштта цхьадолу хӀуманаш пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен сахьабашка къайлаха цхьаболчуьнга дуьйцура, и хьашт хилча. Доцца аьлчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахах уггар кӀорге чулацаме къамел долуш вара иза, уггар хаза къамел долуш вара иза, уггар дикачу агӀор шен къамел кхетош вара иза, уггар мерза къамел долуш вара иза. Цуьнан къамел дегах кхетара, и дегнаш дӀалоцура эцу къамело. И синош йийсар дора цуьнан хазачу къамело. Цуьнан къамел дара билгал долуш, дагардеш верг дагардича, цуьнга дагарлур долуш. Дацара иза сиха а, ладугӀуш верг кхета а ца кхеташ. Ша къамел дечу хенахь хӀора дош мел олу, ша къамел мел до, юккъахь сацам болуш дара цуьнан къамел. Хьашт хилча кхузза олура цо и къамел. Хьашт доцучехь къамел ца дора цо. Цунна санна хаза къамел хезна а дац цхьанна Дала кхоьллина долчу халкъах. ТӀех пайде долуш, тӀех нийса долуш, тӀех мерза долуш, тӀех лераме долуш, тӀех кӀорге долуш, чулацаме долуш, цунна санна къамел дан а дац. صلى الله عليه وسلم. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.